Awˬ lawn peuˬ, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ nyi G'uiˬsha hpanˍ taˍ ve daꞈ jaˇ ve awˬ nyi suhˉ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui teˇ hpaˍ chehˇ sha cawˬ sha, ha lehˬ ha k'a a shaꞈ g'a teꞈ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ naˍ liꞈ chi awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ teˇ geh g'a henˇ yuˬ ve pa taw, awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ henˇ yuˬ k'ai sheˍ htaˇ, ngaˬ hui teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Co co taiˍ taiˍ a shaꞈ teꞈ chehˇ leh, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ chehˇ ve kanˇ paˆ uiˍ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ haꞈ k'aˉ haꞈ pehnˇ ve awˬ bon hawˉ lo ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le chehˇ sha cawˬ sha a shaꞈ teꞈ tcuh laˇ leh, daꞈ jaˇ ve awˬ nyi suhˉ awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo, nawˬ ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui teˇ hpaˍ teˇ geh g'a k'awꞈ henˇ yuˬ jawˬ yuˬ tuˬ ve htaꞈ pa taw, nawˬ ve awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ nyi g'a kaˇ g'a na tuˬ ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ teˇ hkawˇ le le kaꞈ, mvuhˇ naw lo laˬ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ leh, daꞈ kehˬ ve awˬ hpu kanˇ paˆ hk'a biˇ ngaˬ hui geh chehˇ laˇ sheˍ. G'a kaˇ g'a na ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le htawˇ, nyi ma yehˬ miˉ hk'a dehꞈ paw taˍ leh, hk'a dehꞈ na yuˬ henˇ yuˬ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ ve teˇ co-e daꞈ ve awˬ bon cawˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ, awˬ yanˇ naˍ liꞈ hk'a peu-eˬ kaꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve mehˉ lo chiˇ mvuh chiˇ aꞈ leh, lawˬ hkawˇ lawˬ yuˬ ve awˬ mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. Ngaˬ hui teˇ geh henˇ yuˬ k'ai tuˬ ve liꞈ hpu teˇ nyi tawˍ htaꞈ g'aw ve awˬ hk'aw lo teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ-a veuˬ. Kawˇlawˇshehˇ ka naˉ uiˍ ve 3, ka naˉ ehˉ 2, miˬguiˬ hk'oˆ lo cawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ dawˇ tcuhˉ taˍ ve taˇ te. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo cawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ dawˇ tcuhˉ taˍ-oꞈ. Nyiˇ taw teˇ taw, 1 Peˍtruˆ ka naˉ uiˍ ve 1, ka naˉ ehˉ 4. Hk'e te leh, ngaˬ hui G'uiˬsha ve awˬ shinˉ caˇ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ la ve yoˬ. Maˇ luˬ puiˉ, maˇ chaꞈ chiˆ puiˉ, maˇ pehˆ puiˉ ve awˬ shinˉ oˇ ve htaꞈ mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo nawˬ hui awˬ pon yawˇ haꞈ shaˉ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ geh dawˇ nyi gaˇ ve awˬ lawn lonˉ lehˬ, mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo cawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ dawˇ tcuhˉ taˍ-oꞈ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo cawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ dawˇ tcuhˉ taˍ-oꞈ k'oˆ ve htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ te leh teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ lo a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma htaꞈ ceh tiˉ dawˇ tcuhˉ dawˇ miˇ te leh a shaꞈ teꞈ chehˇ le. Ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, a shu yawˇ nyi ma pfuhˇ jaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ tiˉ dawˇ tcuhˉ taˍ leh te puiˉ ve yoˬ. A shaꞈ teꞈ puiˉ ve yoˬ le. Ngaˬ hui heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ k'o, maˇ g'a maˇ cuˇ, dawˇ tcuhˉ dawˇ miˇ te leh ngaˬ hui g'aꞈ ca gaˇ puiˉ ve yoˬ le. Ngaˬ hui caˇ gaˇ ve awˬ ceuˬ kaꞈ, maˇ g'a caˇ k'o maˇ hpehꞈ. G'a caˇ htaˇ hk'a gaˬ ngaˬ hui chi dawˇ nyi dawˇ tcuhˉ dawˇ miˇ cawˬ ve yoˬ le. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o, awˬ chawˇ teˇ g'aˇ k'oˆ laˇ ve le. Yawˇ caˇ gaˇ ve awˬ ceuˬ oˇ ve htaꞈ meuꞈ jaˇ ve pa taw, zuhꞈ maˇ awˬ hk'oˆ kaꞈ yawˇ lehˬ dawˇ mawˬ laˇ ve tehꞈ k'oˆ laˇ jaw ve yoˬ le. Ngaˬ hui heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ, caˇ gaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ k'o, dawˇ miˇ dawˇ tcuhˉ te leh, zuhꞈ maˇ hk'aw htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ ngaˬ hui mawˬ puiˉ ve lawˬ le. Ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ lo chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve a loˍ htaꞈ ceh tiˉ te leh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve, ngaˬ hui ve a loˍ htaꞈ ceh tiˉ dawˇ tcuhˉ dawˇ miˇ te leh te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htawˇ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, aˬ htoꞈ ma htaꞈ ceh tiˉ dawˇ tcuhˉ dawˇ miˇ te leh a shaꞈ teꞈ chehˇ tuˬ le k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh henˇ yuˬ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ, miˬguiˬ hk'oˆ lo cawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ceh tiˉ mehˆ shiˍ chiˇ nyi leh, dawˇ tcuhˉ dawˇ miˇ te leh g'aꞈ ca chehˇ ve, a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, co co taiˍ taiˍ yeˬ ve mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo cawˬ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui shi leuˇ k'ai puiˉ ve yoˬ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo cawˬ ve awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve awˬ ceuˬ, co co taiˍ taiˍ yeˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui lehˬ maˇ nawˇ puiˉ leuˇ k'ai puiˉ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi teˇ geh k'awꞈ dawˇ nawˇ leh henˇ yuˬ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui lehˬ, mvuhˇ naw ma mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo cawˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ leuˇ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, dawˇ haˍ tuˬ cawˬ jaˇ ve htaꞈ pa taw le, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ chehˇ ve yoˬ. Chi teˇ hkui ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ lehˬ, Covid-19 naˬ beuˬ lonˉ a naˬ htaꞈ chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui teˇ hpaˍ bon yehˬ maˇ g'a taˆ ve kaꞈ ngaˇ haˍ pa hk'e gaˬ-oˬ le. Bon yehˬ g'a hoˆ taˍ ve kaꞈ, yaꞈ hk'aˇ htawˇ online awˬ hk'aw lo bon hkawˇ g'a kaˇ chehˇ ve htaꞈ pa taw awˬ bon uiˍ ve yoˬ le. Bon yehˬ g'a taˆ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw kaꞈ, bon yehˬ maˇ laˬ gaˇ ve, bon yehˬ maˇ taˆ gaˇ ve chaw hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ le. Bon yehˬ maˇ taˆ gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon lehˬ, bon yehˬ g'a hoˆ taˍ ve pa taw yawˇ hui awˬ pon leuˉ leh ha lehˬ jaˇ tuˬ yoˬ le. Leuˉ leh G'uiˬsha htaꞈ vuiˇ k'ai chehˇ tuˬ yoˬ. Leuˉ leh G'uiˬsha htaꞈ leuˇ k'ai chehˇ tuˬ yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ maˇ g'a leuˇ k'ai tuˬ awˬ pon co caˇ tuˬ loˍ ve yoˬ le. Teˇ pawˆ htaˇ, bon yehˬ lonˉ teˇ shiˍ awˬ hk'aw lo bon lawˬ oˉ k'oˍ pui chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo, saˍ laꞈ lonˉ teˇ g'aˇ bon lawˬ ve yoˬ. Saˍ laꞈ lonˉ teˇ g'aˇ bon lawˬ peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, ta laiˉ chiˉ ma ve chaw, chaw chi ma ve chaw, Aˍmenˍ k'oˆ leh k'oˆ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ, aˬ viˉ ma teˇ g'aˇ chaw, Ngaˇ chi k'oˆ ce, oˇ ehˍ te leh uiˍ tawˆ la ve yoˬ. Ngaˇ chi k'oˆ leh, aˬ ma te leh aˬ viˉ ma awˬ shu aˬ miˍ k'oˆ ve nawˬ ngaˇ chi k'oˆ leh kuˬ ve le k'oˆ ve na nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ uˉ nuˬ nehˆ awˬ hk'aw lo shawˉ pawˍ k'o mawˇ ca hawˇ ve k'o, a myaꞈ hk'aˬ ma g'a tuˬ ve naˍ, a myaꞈ ngaˇ chi g'a k'o, hk'aˬ hk'e ma g'a tuˬ ve naˍ k'oˆ leh, oˇ ve htaꞈ yawˇ shawˍ nyi tawˆ tehˆ nyi chehˇ ve yoˬ k'oˆ hk'awꞈ laˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Bon yehˬ hk'aw meuˇ a leh, bon yehˬ hk'aw lo oˉ k'oˍ pui chehˇ kaꞈ ngaˬ hui ve nyi ma co ha dawˇ hk'aˇ chi awˬ G'uiˬsha htaꞈ maˇ dawˇ tcuhˉ taˍ, G'uiˬsha geh maˇ gaˬ leh, shawˉ pawˍ hk'aˬ hk'e g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ, shawˉ pawˍ aˬ htoꞈ ma g'a te tuˬ, shawˉ pawˍ mawˇ hawˇ mawˇ vuiˬ ve a myaꞈ hk'aˬ ma g'a tuˬ, hpu hk'aˬ ma ca g'a leh, hk'aˬ hk'e g'a te leh a shaꞈ g'a teꞈ tuˬ, aˬ htoꞈ ma vuiˬ tuˬ ve, aˬ htoꞈ ma hawˇ tuˬ ve htaꞈ dawˇ nyi leh, hpu hk'aˬ ma ca g'a tuˬ ve htaꞈ dawˇ nyi leh, a shaꞈ teꞈ chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Ngaˬ hui aˬ viˉ ma teˇ g'aˇ mawˇ hawˇ ve, mawˇ vuiˬ mawˇ hawˇ ve aˬ viˉ ma teˇ g'aˇ bon yehˬ hk'aw lo chehˇ taˍ kaꞈ, yawˇ dawˇ tcuhˉ dawˇ mi te chehˇ ve lehˬ, yawˇ hpu a myaꞈ a yawˬ, a myaꞈ awˬ yawˬ g'a tuˬ ve htaꞈ dawˇ mi dawˇ tcuhˉ te leh chehˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Ngaˬ hui lehˬ miˬguiˬ hk'oˆ lo a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ, a shu yawˇ heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ, a shu yawˇ ve a loˍ htaꞈ k'o, dawˇ mi dawˇ tcuhˉ te leh a shaꞈ teꞈ gaˇ puiˉ ve yoˬ le. 1 Yoˇhanˬ ka naˉ uiˍ ve 2, ka naˉ 15 taˍ leh 17 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ nyi htaˇ, miˬguiˬ leh miˬguiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve sheˉ laiˉ ve teˇ hpaˍ lehˬ, mehˉ k'ai chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ te ve teˇ g'aˇ lehˬ, co co taiˍ taiˍ teꞈ chehˇ tuˬ yoˬ. Miˬguiˬ leh miˬguiˬ hk'oˆ lo cawˬ ve sheˉ laiˉ ve teˇ ceuˬ lehˬ, mehˉ k'ai tuˬ yoˬ ce. G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ te ve teˇ g'aˇ ceh tiˉ co co taiˍ taiˍ teꞈ chehˇ tuˬ yoˬ tehꞈ, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui lehˬ, miˬguiˬ htaꞈ tiˉ maˇ chiˇ nyi leh, mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo co co taiˍ taiˍ yeˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ chiˇ nyi leh a shaꞈ teꞈ puiˉ tuˬ loˍ jaˇ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo mvuhˇ naw ma lo chiˇ nyi leh mvuhˇ naw ma mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo cawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ceh tiˉ dawˇ tcuhˉ taˍ ve chaw nyiˇ g'aˇ awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh henˇ yuˬ k'ai gaˇ ve yoˬ. Heˍbrehˇ ka naˉ uiˍ ve 11, ka naˉ ehˉ 24 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. Hpaˍrawˇ jawˇmawˇ yaˇ miˇ ve yaˇ paˍ hpehꞈ ve Moˉseˍ awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Moˉseˍ lehˬ, Hpaˍrawˇ jawˇmawˇ yaˇ miˇ ve yaˇ paˍ hpehꞈ leh, jawˇmawˇ ceuˬ jawˇmawˇ hk'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ a shaꞈ i htaˇ kaꞈ taˍ leh, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo cawˬ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ yawˇ henˇ yuˬ cawˬ yuˬ taˍ peuˬ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ, hpu shi mawˇ jeˬ kaꞈ cawˬ ve, awˬ meꞈ awˬ hponˇ aˉ yaˇ kanˇ paˆ kaꞈ cawˬ ve, cuˇ yiˍ kaꞈ cawˬ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, Liꞈ hpu chi teˇ tawn awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Moˉseˍ hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'o k'o, teˇ hkui teˇ yanˇ ceh venˇbaˆ awˬ hk'aw lo ha lehˬ chehˇ ve aꞈ kehˉ, G'uiˬsha ve awˬ yaˇ awˬ duˬ teˇ hpaˍ geh g'a tuꞈ g'a hkanˍ chehˇ ve htaꞈ yawˇ leuˉ leh heuˆ gaˇ ve yoˬ ceˇ. Teˇ hkui teˇ yanˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ yuˬ leh co co taiˍ taiˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ yawˇ paˍ maˇ g'a k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Moˉseˍ lehˬ, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo cawˬ ve shu aꞈ kehˉ daꞈ jaˇ ve mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ aꞈ kehˉ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ yawˇ dawˇ law chehˇ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chiˇ mvuh ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 33, ka naˉ 13 te leh 14 awˬ hk'aw lo htawˇ, ngaˬ hui miˬguiˬ yaˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha lehˬ mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo chehˇ leh nyi chehˇ ve yoˬ, mawˬ chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ le, g'a shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ law teˇ law a shu awˬ lawn htaꞈ henˇ yuˬ gaˇ le k'oˆ k'o, Heˍbrehˇ ka naˉ uiˍ ve 11, ka naˉ ehˉ 9 te leh 16 hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. Aˍbraˍhanˍ lehˬ paw sha jaˇ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ geh lo ceˇ paˍ caˍ ma teˇ hpaˍ, awˬ ceˬ paˍ awˬ ceˬ ma teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Hpu shi mawˇ jeˬ kaꞈ paw sha jaˇ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, yawˇ lehˬ miˬguiˬ hk'oˆ lo cawˬ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ dawˇ tcuhˉ taˍ ceˇ. Yawˇ ve aˉ po k'oˍ hk'aw lo chehˇ leh mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo ceh tiˉ chiˇ nyi tcuhˉ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Chi teˇ hkui g'a mawˬ ve mvuhˇmiˬ aꞈ kehˉ daꞈ jaˇ ve mvuhˇmiˬ htaꞈ yawˇ dawˇ law chehˇ ve taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Co co taiˍ taiˍ yeˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ceh tiˉ yawˇ chiˇ nyi chehˇ ve k'oˆ ve htaꞈ Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ le. Aˍbraˍhanˍ lehˬ G'uiˬsha tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ puiˉ jaˇ ve chaw, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ te leh a shaꞈ teꞈ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha yawˇ htaꞈ k'ai k'oˆ piˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo yawˇ lehˬ k'ai ve yoˬ le. Yawˇ maˇ gaˬ jaw kuiˬ, yawˇ maˇ shiˍ ve chehˇ kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, G'uiˬsha k'ai tcuh ve teˇ yanˇ htaˇ, Aˍbraˍhanˍ lehˬ k'ai ve yoˬ le. G'uiˬsha yawˇ htaꞈ naꞈ piˇ taˍ ve teˇ g'aˇ tiˉ ve yaˇ paˍ htaꞈ tuˉ tanˇ tehꞈ k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ lehˬ G'uiˬsha htaꞈ tuˉ tanˇ piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Aˍbraˍhanˍ lehˬ chi hk'e te g'a ve lehˬ, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ leh G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo cawˬ ve co co taiˍ taiˍ yeˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ yawˇ mawˬ taˍ ve htaꞈ pa taw hpehꞈ ve yoˬ. 2 Kawˇrenˍhtuˆ ka naˉ uiˍ ve 4, ka naˉ ehˉ 18 awˬ hk'aw lo htawˇ, mawˬ g'a ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui nyi chehˇ ve maˇ heˆ. Maˇ mawˬ g'a ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui nyi chehˇ ve yoˬ. Mawˬ g'a ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ lehˬ, teˇ hkui ceh tiˉ mehˉ k'ai luˬ k'ai puiˉ ve yoˬ. Maˇ mawˬ g'a ve awˬ ceuˬ lehˬ, co co taiˍ taiˍ yeˬ chehˇ ve yoˬ tehꞈ, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Luˉkaꞈ ka naˉ uiˍ ve 12, ka naˉ ehˉ 3 leh 34 awˬ hk'aw lo htawˇ, chaw hk'awˇ hk'awˇ yuˬ maˇ g'a ve, pfuhˇ maˇ ca puiˉ ve, maˇ piˍ maˇ pa puiˉ ve, maˇ mehˉ k'ai puiˉ ve, maˇ luˬ k'ai puiˉ ve guˇ piˍ htaꞈ mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo haꞈ shaˉ taˍ-oˬ tehꞈ k'oˆ laˇ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chaw hk'awˇ kaꞈ hk'awˇ yuˬ maˇ g'a ve, pfuhˇ kaꞈ maˇ ca puiˉ ve, maˇ luˬ maˇ sheˆ k'ai puiˉ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo shaw kuiˬ taˍ, shaw hk'oˆ taˍ k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Maꞈhtehˍ ka naˉ uiˍ ve 6, ka naˉ ehˉ 33 awˬ hk'aw lo htawˇ, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ leh hteˇ ve cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ awˉ lawˉ ca-oˬ. Loˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'awꞈ nawˉ G'uiˬsha k'awꞈ htehꞈ laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Ngaˬ hui mvuhˇ naw ma ve awˬ ceuˬ htaꞈ awˉ lawˉ ca htaˇ, ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ lo a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui loˍ ve teˇ ceuˬ le le htaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ, G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ taˍ ve yoˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui teˇ hkui teˇ yanˇ g'a chehˇ ve awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui lehˬ miˬguiˬ ve yaꞈ k'aw htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo, co ha a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw lo g'uiˇ k'ai chehˇ ve chaw yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui co ha a shaꞈ teꞈ ve yaꞈ k'aw hk'oˆ lo g'uiˇ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Heˍbrehˇ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 12, ka naˉ ehˉ 2 awˬ hk'aw lo, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ceh tiˉ chiˇ nyi leh g'uiˇ k'ai tuˬ maˍ laˇ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui g'uiˇ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ tiˉ maˇ chiˇ nyi taˍ k'o, laꞈ mehˍ laꞈ sha beˬ ve lawˇ ve maˇ jaˇ ve yoˬ. Miˬguiˬ ha lehˬ tuˬ taˇ pyawˬ teˇ hpaˍ, caˇ gaˇ ve, heuˆ gaˇ ve, veuꞈ gaˇ ve, mehˆ shiˍ nyi leh sheˉ lai tuˬ teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ taˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui choˬ nyi uˉ nyi maˇ nyi leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ceh tiˉ chiˇ nyi taˍ leh g'uiˇ k'ai tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ. 1 Yoˇhanˬ ka naˉ uiˍ ve 5, ka naˉ ehˉ 4 leh 5 awˬ hk'aw lo, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ miˬguiˬ htaꞈ g'aˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'a yonˍ ve ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ lehˬ, G'uiˬsha ve yaˇ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ve yaˇ hpehꞈ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ, miˬguiˬ htaꞈ g'aˇ tuˬ yoˬ tehꞈ, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo hpeuꞈ maˍ laˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ teˇ geh henˇ yuˬ k'ai chehˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ dawˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, miˬguiˬ hk'oˆ lo cawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ lehˬ, maˇ yeˬ, mehˉ k'ai puiˉ ve yoˬ, luˬ k'ai puiˉ ve yoˬ. Teˇ hkui teˇ yanˇ ceh tiˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo miˬguiˬ hk'oˆ lo cawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ceh tiˉ dawˇ tcuhˉ taˍ leh a shaꞈ maˇ g'a teꞈ tuˬ, mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo cawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ dawˇ tcuhˉ leh a shaꞈ g'a teꞈ tuˬ awˬ pon henˇ yuˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo cawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ lehˬ, 1 Peˍtruˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1, ka naˉ ehˉ 4 awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui lehˬ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo awˬ shinˉ caˇ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui g'a tuˬ ve awˬ shinˉ teˇ hpaˍ lehˬ, teˇ, maˇ luˬ puiˉ ve laꞈ shawnˍ, nyiˇ, maˇ chaꞈ chiˆ puiˉ ve laꞈ shawnˍ, shehˆ, maˇ pehˆ k'ai puiˉ ve laꞈ shawnˍ chi teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo co co taiˍ taiˍ yeˬ ve laꞈ shawnˍ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ lo teˇ hkui teˇ yanˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ, mvuhˇ naw ma htaꞈ chiˇ nyi taˍ leh mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo cawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ dawˇ tcuhˉ dawˇ miˬ te leh a shaꞈ teꞈ tuˬ awˬ pon awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi bon hkawˇ g'a kaˇ g'a na ve chaw teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ-oˆ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Co co taiˍ taiˍ awˬ meꞈ awˬ hponˇ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve ngaˬ hui peun kuiˬ g'aˇ va kuiˬ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve awˬ hkuiˉ peuˬ hpehꞈ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ha k'aˉ haꞈ pehnˇ ve awˬ bon lehˬ ngaˬ hui hk'oˆ lo biˇ sheˆ chehˇ ve yoˬ. Nawˬ ha k'aˉ haꞈ pehnˇ ve awˬ bon hawˉ lo ngaˬ hui teˇ hpaˍ chehˇ sha cawˬ sha ha lehˬ ha k'a a shaꞈ g'a teꞈ leh, yaꞈ nyi nawˬ hpaˍ taˍ ve daꞈ jaˇ ve bon nyi shinˉ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ hpaˍ nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ g'a na g'a henˇ yuˬ ve pa taw, nawˬ ve awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Tachileik venˇ hk'aw lo cawˬ ve ceˇ cawˬ yaˇ yehˬ k'a teˇ yehˬ k'a le le awˬ pon htawˇ dawˇ nawˇ leh bon lawˬ ve yoˬ. Yehˬ k'a awˬ hk'aw lo cawˬ ve yehˬ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ chehˇ sha cawˬ sha ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ hk'aw lo, yehˬ k'a htaꞈ hk'a dehꞈ uˉ peunˍ k'ai g'a tuˬ, ca caˇ g'aꞈ dawˬ kuiˬ, muiˬ caˇ vaˇ caˇ kuiˬ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ haꞈ shaˉ kuiˬ teˇ kaˬ le le htawˇ, G'uiˬsha yehˬ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ awˬ bon naꞈ piˇ sheˍ. Yehˬ k'a awˬ hk'aw lo awˬ e teˇ hpaˍ yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ haꞈ shaˉ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo htawˇ, loˍ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'a biˇ k'awꞈ htehꞈ k'awꞈ lawˇ piˇ sheˍ. Yehˬ k'a awˬ hk'aw lo yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le htawˇ, G'uiˬsha htaꞈ shiˍ ve, G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve, G'uiˬsha htaꞈ yawˆ yan puiˉ ve, G'uiˬsha htaꞈ kawˆ puiˉ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ leh, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ, chaw yaˇ mehˆ g'uˇ suhˍ awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. G'uiˬsha-oˬ, yehˬ k'a awˬ hk'aw lo a shaꞈ mawˇ jaˇ peuˬ ve aˬ puˍ aˬ pi teˇ hpaˍ htawˇ cawˬ ve yoˬ. Aˬ puˍ aˬ pi teˇ hpaˍ htawˇ, caˇ mehˍ dawˬ mehˍ, zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ, chehˇ sha cawˬ sha, co zuhꞈ ha zuhꞈ ve awˬ bon teˇ hpaˍ htaꞈ naꞈ piˇ sheˍ. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ lo teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi mawˇ la chehˇ ve htawˇ, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo dawˇ sha ve ha lehˬ ve teˇ ceuˬ, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve shiˍ ve teˇ ceuˬ teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi uiˍ la maˇ la piˇ sheˍ. Nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ leh lawˬ hkawˉ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, miˬguiˬ chi hk'oˆ lo Covid-19 a naˍ naˍ beuˬ lonˉ chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui ma mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo cawˬ ve mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ taˍ leh, mvuhˇmiˬ laiˉ peˆ hk'aw lo cawˬ ve mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ ha k'aˉ piˇ sheˍ. Yawˇ hui g'a juˆ ve naˆ tsuhˇ g'a caˇ ve caˇ tuˬ htaꞈ nawˬ ve awˬ ha hpu kanˇ paˆ hk'a biˇ chehˇ leh, yawˇ hui ve a naˍ a gawˬ teˇ hpaˍ awˬ yanˇ ngeh chehˇ ve k'o, haˆ haˆ mehˉ k'ai leh chehˇ sha cawˬ sha ve awˬ bon htaꞈ k'awꞈ g'a tuˬ nawˬ ha k'aˉ piˇ sheˍ. Nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ leh lawˬ hkawˉ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, miˬguiˬ chi hk'oˆ lo dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ leh mehˆ g'uiˬ yaꞈ chehˇ ve chaw, caˇ tuˬ maˇ cawˬ leh meuꞈ chehˇ kaˆ jehˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ, naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ, chehˇ kuiˬ mui kuiˬ maˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ, g'a hpaw g'a juˇ toˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, miˬguiˬ chi hk'aw lo iˉ kaˆ htoꞈ leh maˇ k'oˆ, awˬ lawn laiˉ ceuˬ htaꞈ pa taw maˇ k'oˆ, dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ chehˇ ve mvuhˇmiˬ yaˇ chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ha k'aˉ piˇ sheˍ, haꞈ shaˉ piˇ sheˍ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ G'uiˬsha-oˬ, miˬguiˬ chi hk'oˆ lo awˬ haiˬ te chehˇ ve, nyi ma uiˍ nyi ma mvuh ve chaꞈ chiˆ ve kanˉ teˇ hpaˍ te htaꞈ te chehˇ ve, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ htawˇ G'uiˬsha-oˬ, nyi ma gu pa piˇ sheˍ. Nawˬ geh lo k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la leh, nawˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ puiˉ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ, yawˇ hui htaꞈ htawˇ awˬ bon naꞈ piˇ sheˍ. G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo jiˇ laˬ leh, nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na ve lawˬ hkawˇ ve chiˇ aꞈ ve hk'a peu-eˬ kaꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve mehˉ lo chiˇ mvuh chiˇ aꞈ leh lawˬ hkawˇ lawˬ yuˬ ve awˬ mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ.